Bonjour, aujourd'hui je voulais vous parler d'un outil électrique, donc c'est un affûteur de chaîne, parce qu'en réalité donc je devais racheter deux limes, parce que je faisais ça manuellement avant, les limes comme ceci, les fameux styles, mais au final ça me coûtait quasiment 15-20 euros, alors que la machine ici de chez Tourneloun, c'est pas une marque extraordinaire, mais elle fait le job, me coûte 25 euros. Donc pour le prix, je me suis dit, je me suis laissé tenter. Et alors, dans cette vidéo, je vais vous expliquer un petit peu comment la machine fonctionne et les résultats qu'on peut obtenir avec. Donc la machine se présente comme ceci, avec une puissance de 200 watts, 220 watts exactement. Je l'ai monté sur un support en bois. Pourquoi un support en bois et pas complet? Parce qu'en réalité, donc ici, vous verrez plus loin dans la vidéo, moi je préfère libérer le trou qui se trouve ici pour justement passer la chaîne à aplomb et ne pas se faire emmerder avec une planche fermée quoi. Donc voilà. Donc, au niveau du contenu de la boîte, on a simplement donc le manuel. Et alors on a une clé un peu basique là avec deux charbons de remplacement. Et tout ça pour une vingtaine d'euros, donc je le dis franchement, c'est vraiment pas cher. Et donc ici vous avez les caractéristiques. Donc 7500 tours minute, ça me paraît un peu beaucoup. Et la puissance à 220 watts. Avec un petit bouton marche arrêt ici. Une vis de réglage, on peut la voir là. Pour au niveau de la profondeur d'affûtage. Alors vous avez encore ici deux réglages pour venir bloquer la chaîne dedans. Et ça c'est la butée. On viendra donc glisser la chaîne, l'arrêter. Donc à ce moment-là, une fois qu'elle est arrêtée, on viendra pincer ceci et on sait fermer, poup, et affûter. Donc sur la machine en elle-même, il y a donc un petit réglage ici. Ça c'est la fameuse butée pour ne pas aller trop loin. Moi personnellement je ne la règle pas, je fais ça plus ou moins à l'œil et à la sensibilité. Une protection en plastique ici, comme quand vous vous retrouvez ici devant. Et comme ça vous êtes quand même plus ou moins protégé. Je vous conseille quand même de mettre des lunettes à tout le machin, mais ça c'est vous qui voyez. Et alors au niveau de la dent, vous voyez c'est vraiment bien. Ça c'est le fameux petit étau. Donc faites avancer votre lame comme ça, vous repincez, ça se comporte comme ça. Alors ça c'est le réglage donc des degrés. 30 degrés, 30-35 degrés dans un sens, 30-35 dans l'autre fatalement. Voilà, c'est tout simple, ça marche pas mal. Ici donc nous sommes sur une machine solo, donc j'ai déjà fait deux machines, l'Husqvarna la Steel. Ici la chaîne est nouvelle de chez nouvelle, enfin elle a déjà servi à faire pas mal de stères, mais donc toujours bien veiller à régler la butée, parce que la chaîne de l'Husqvarna était fortement usée, donc à mon avis je vais encore faire quelques heures de travail avec, puis je la remplacerai. Mais toujours bien veiller à regarder au niveau de votre butée pour ne pas prendre de trop au niveau de votre chaîne. Ça sert à rien non plus de l'user prématurément. Voilà la mise en place donc de la chaîne. Le fameux trou ici, ben voilà, vous allez tout de suite comprendre pourquoi. C'est que moi je m'installe comme ceci pour savoir la faire glisser plus facilement en fait. Donc la fameuse butée en question, elle vient en arrêt comme ceci.
c'est un réglage à faire en fonction de la profondeur du disque, hein. Donc moi je les ai plus ou moins réglés, mais vous pouvez toujours l'ajuster ici en augmentant ou en diminuant, en fonction de l'usure de vos dents également. Donc une fois que vous êtes abuté ici, vous venez simplement contre fermer l'espèce de petit étau. Vous avez le réglage d'angle ici, donc moi je l'ai réglé sur 30 degrés, sachant qu'une chaîne de tronçonneuse, ben, l'angle varie entre 30 et 35 degrés. Moi je me suis servi pendant des années avec une lame comme ceci, une porte-lime plutôt. Et alors vous avez toujours vos angles ici de 30 degrés, hein. Donc je me suis toujours servi de ça. Bah bon, sincèrement, quand j'ai vu le prix, je ne me suis pas tracassé. On va faire un petit essai. Et ainsi de suite. Vous voyez, c'est très simple. Le seul petit reproche à cette machine-là, c'est son cordon d'alimentation qui fait, à tout casser, 30 cm. Bon, ça c'est un petit détail. Donc pour voir un peu le résultat. Bien sûr, il faut faire toute la chaîne, mais... Donc vous avez ici, je ne sais pas si on le voit, on le verra correctement. À la caméra, non, c'est pas terrible. Enfin, franchement, le résultat est nickel. Je vais faire tout ce côté ici, et puis on regardera pour faire les autres. Gauche. Donc, pour les autres angles, enfin pour l'autre angle de coupe, donc il y a une petite vis ici à molette, même genre que celle ici au-dessus. Et alors, il suffit simplement de tourner et de se remettre sur les 30 degrés. Voilà. Série bloquée. On réouvre. Et on vient se réinstaller. On regarde toujours par rapport à la butée. Donc là j'ai un peu de trop. En fonction de l'usure de la dent, hein. Faire une petite marque sur la dent, la première, et puis on est reparti. Et ainsi de suite. Sincèrement, je ne sais pas si on le voit vraiment à la caméra, mais c'est nickel. C'est comme si vous la faisiez affûter chez un marchand à 10-15 euros, il vous demande par chaîne. La machine ici coûte une vingtaine d'euros. Je ne suis pas spécialement fan de Toonland parce que c'est un peu basique comme matériel, mais
Je trouve que franchement ça marche excessivement bien. Enfin, c'est pas fort compliqué en même temps, mais c'est du produit, c'est du bon produit quoi.